가져가 이거 또 줍고. 네? 뭐요? 네. 아프야. 와, 엄청 깊은데? 아니. 벌써 있는다고? 오. 우와. 여기가 좀 깊어. 허벅지까지 들어갈 것 같아. 끝나는 거지. 골짜기로 가야 돼. 이러다가 골짜기 한다니까. 골짜기로 가야 돼. 너무 좋아. 아니다. 이쪽으로 와요, 이쪽으로 이렇게. 네. 근데 점점 조금 여기가 제일 깊어. 우와, 나 따라와. 나 따라와. 나 따라와. 나 따라가. 됐다. 싫어, 싫어. 난 따라와. 어떻게 올라가지? 여기로 올라가야 돼. 이쪽으로 올라가. 자, 스티를 날 줘. 여기 발 짚고. 여기 있고. 하나, 둘, 여기 진짜 여기 쏙쏙 짚고. 아, 진짜! 스티를 신발을 줘요. 나한테 신발을 줘. 내가 신어줄게. 조심해. 여기. 됐어. 됐어. There's a freedom from your hips up to your eyes. Patron saint of the season. Yeah, you were built for mid-July. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean waves. Burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Your skin soft as ice cream. Yeah, you melt under my touch. And with your kiss strong as lightning, you got me falling right back in love. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean wave. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Again.
probably not gonna last forever. And the blink of an eye May turns into September. When we look back at all the things that we could remember, I want to remember you, and then I'll feel it again. And then I'll feel it again. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean wave. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. We got a chance and we'll live it. The only rule is there's no regret. From the start to the end, you make it feel like summer again. Again, you make it feel like summer again. Again, you make it feel like summer. 오늘 혈관에 50cc씩 주입 들어가. 대형 한번 가시죠. 대형 한번. 네. 가는 거 옆으로. 사용 우와. 물에 빠진 거. 와, 추워. 와, 여기 나와 있고. 또. 아이! 아! 또 내! 와, 진짜 추워. 진짜 고생한다. 겨울이야. 혼자 못하면 도와줘야지. 괜히 하지 마. 아예 들어가면. 나 이제 그만. 햇빛처럼. 저기도 누나는 허리까지 오네. 아니 근데 너무 귀여운 거 아니야? 너무 귀여워. 야, 좋다. 난 차라리 가져왔고 언니한테 놀았어. 좀 듣는 분께 나왔는데. 너무 좋대. 약간 다 나오는 거야 이런 표현 나오는 거 아니야? 이거 이 정도면? 짭조름. 됐어 이제. 이러고 다니면 돼. 이러고 다니면 돼. 이러고 산에 가자. 이러고 다니면 이 정도 받아놨었나?